Takula ndi program ya Cruise 5. Cruise 5 lero yafika kuno ku Area 10 ku Lilongwe. Kwawo wa mulendo wathu wa lero program imeneyi akondwani Nankhumwa. Ndakula ndi program ya Cruise 5. Ndathokoza kwambiri. Ine ndakula ndi program koma kuno ndi kwanu. Zikuwereka kutero kulandira nawe khaleko ngati amati kachipande katherere koma kuyenderana kufika kuno tikuona kuti akuno ndafika kwawo kwa munthu fana kuona mbuzi nkhosa inde nkhuku ndembo ulimi umene ndi wanu kapena ndi wa ena akamene amakhala kuno mukudziwa kuti chuma cha dziko lino chili nthaka ndiyeno ngati Malawi sindikuti pakhale Malawi wina tsiku la lero yemwe alibe kamunda pena pake yemwe alibe kambuzi pena pake ndiye kuti no sakukhala moyo wa Malawi ndiye timadalira zomwezo nthawi zina kupeza kandiwo nthawi zina kugulitsako kupeza kuti ndalama ndimene timakhalira akutero tanza tuwatu koma kuona kuti nzandiwo ti zimene zifande ninkhosa koma zonenepa bwino kwambiri kungoona achakhaza dovu kudzadza mkama tathokoza kwambiri kuti mwatilandira kondwani Nankhumwa kuti kumudzi ndikuti inetu kwathu ndi kumulanje mudzi mwa Mwamadi ndera la Senior Chief Chikumbu kumulanje kobadwira komweko komweko kokulira komweko makolo amachita chani mmene mabadwa kumakula makolo anga makamaka amagwira ntchito za chipatala mayi anga amagwira ntchito pa chipatala cha Mulanje Mission ku Mulanje komweko kwa nthawi zina anazasuntha ndikupita ku Palombe ku Holy Family Hospital komweso anakakhala tunakakhala kwa nthawi kochepa kufikira pomwe anazatisiya nthawi imeneyo tana bambo simukwatchula lukoma bambo amwalira posachedwa apa mwina zaka 4 zapitazo analipo amakhala kwambiri iwo mu mzinda wa Blantyre ndikumapanga mabizinesi awo ndikumagwiranso ntchito zina zosiyanasiyana. So inuyo kubadwa ndi kukulira mwakulira kumulanje omwe kapena mayendayenda? Kuyenda ndayenda koma sindinayende kwambiri. Ndinganene kuti no mbali yayikulu ya moyo wanga ndakhala kumulanje. Ndikukumbukira kuti kuyambira standard 1 mpaka standard 8 ndaphunzira pa Chisitu Primary School yomwe yayandikana ndi Providence Secondary School. Ndiyeno kulemba mayeso a 8 kuyambirira kulephera kuzalemba kachiwiri kulephera ndiye nakuti kodi chikuchitika ndani ndiye anti yanga ananena kuti bwanji tikutengeni tikupititseni pa sukulu ina kudedza anti yanga omwe ndi aphwawo amayanga anawusa magwira kilo amagwira za chipatala akugwira mpaka pano amagwira kumayani kuja kudedza ndiye ndikukumbukira napita kumayani kudedza mchaka cha 1993 ndikukalowa primary school standard 8 pa Chitundu Primary School kumweko then 1994 ndipo mno nasankhidwa kupita ku secondary ya Mayani Secondary School. So it worked dili kusamuka kumeneko. Zinathandiza. Ndayi mene jazi mavuta kwambiri kuna kusankhe. Kwambiri zimavuta. Na private kunalibe. And anthu amabwereza 8 times. Zimatheka ndi. Timakapeza anthu oti mene umamba standard 1 wali mu 8. Makakhala nawo so kasi mo. Pake so koma anthape janala akulu. Amakhala akulu. Kuti uyu kwa muna uyu ndo standard inono tani mpangala. Osati masewera. Amakandikama kwambiri. Kumabwereza kasi imodzi 8 times. Komanso mukati olo ndisiye ndizi katani. Ndizi kapanga. Yes. Okay, so kusandira kupita kumayani. Ndiye ndapita kumayani ndikutsaka kutanthauza kuti kuyambira 1994 kafika 1998 nali pa Mayani Secondary School. Kudedza kumeneko. Yes. Tamaliza tinabwera koma nene kunena kuti tili ku school konkuja malinga noti timakhalira ndi anthu nali head boy oyamba kukhala head boy kuyambira form 2 so nali head boy kuyambira form 2 mpaka form 2 mpaka form 4 head boy amakhala form 4 inde komano chinakomera anthu nthawi imeneyo kunena kuti pamene akuchoka awa head boy amakhala anthu ovuta kwambiri
Abakanthu osokoneza kwambiri. Amasokoneza. Kuti munthu akusake kuti head boy makao kuti chilipo china chosokonekera chimene umachita. Ineyo kumano panalibe chosokoneza china chilichonse. Ndikukhulupirira kuti anthu anangonikonda. Chifukwa ngakhale kuti akusankhe kukhala head boy. Yes. Pamakhala ma elections. Yes. Mapanga campaign. Inde. Pamene paja. Ndene nani kuti kodi campaign ibanja akupanga a form 3 kapena form 4 kaya. Ine ndipanga form 2 pano. Wa form 2. Form 2 temo yoyamba. Nangochoka kumene ku form 1 ndikatenga mpando pamene ndipo nautenga. Really? Then ndinawukhala. Form 2, form 3 mpaka form. Mpaka nakumaliza. Mpaka kumaliza sonko. Koma kuita kuzisango zimachitika ndithu. Zimachitika ndithu. Koma iniyo mapambanabe pamene popo. Mangodutsabe. Kumaliza kumayani munaenda bwanji moyo wanu? Tachoka kumayani secondary school. Kunali bakolo wanga omweno amagwira za chipatala. Akumulanje aja tsopano. Akumulanje. Komanso omwene makana okudetsa. Kumene mudakafikirako. Ananduza kuti iluyo mukapangeso za chipatala. Lab technician. Anayamba kupanga ma process kuti nolibwere kuno Ulilongwe. Kunali ku health science. Mukapange zimenezo. Ndene nani nakuti inayo mene ndilili. Ina za chipatala. Sinaganizeko. Kuti mundione mene ndakhala ndikuyendera. Ine ndimafuna za utolankhani. Ndiye chifanga kali ku school uko nali ndi newspaper. Tipanga timalemba newspaper. Writers corner. Writers club and also chairman wa writers club. Okay. Ndimasangala kuti mmodzi momwe member a writers club. Aparo wali ku Zodiac. Yemwe timalemba naye kwambiri. Emmanuel Chibwana. Mr. Chibwana. Munali naye ku radi. Anayemba za writers club. Anayemba zina bila barani. Ndieno tachoka nanota no ine sindufuna za zimenezo. Ndiye panali mkulu wina wake ku MBC. Time manager Gracia Mwandira. Yes. Anali ndi school ya utolankhani amati Grefa Communications. Mu trade fair. Ku Blantyre. Ndiye ndanyamukupita kumeneko. Nakambirana nawo. Nangoti ngomaliza ngothamwe ndisana ndile ndimayo somwe ma results a form 4 ine nabira ukayamba kwa Gracia Mwandira. So napoza Grefa Communications mpaka ninachokako ndi certificate. Time manager certificate in mass communication. Yes. Ndachoka kumeneko pomweno napita napita my attachment ku Ministry of Information. Napita ku information ananditomeza kumulanje. Ako information. Then majokera no pa khomono ku nyumba. Yalayo okumulanje komweko. Ndi napita pa njinga ndikupasa njinga kapalasa. Kupita ulendo wa 10 kilometers maenda ndito mapita kuwera ndimene zinakhalira komano nalibe ndi appetite yotino ndipangebe maphunziro. Napanga enroll ndi Blantyre Business College. Kuti ndichite the kind of diploma. Time manager Blantyre Business College ili ku Blantyre. Chapa CP House paja. Ndiye napaka enroll. My swawa machokera ku Amateur Education and Research Academy. Time manager ku Uganda. Then napanga amati intermediate certificate in mass communication. Kena napanga so enroll ntamaliza pane diploma in mass communication. Ndo mwe a Blantyre Business College. Yes. Kena nakafika mpaka degree ya mass communication. Nkulekeza pane popo. Ndieno kuyambira 99 mpaka 2000. Ndipo mwe nali kuja ku Ministry of Information. Yes. Mchaka cha 2001 napeza ntchito ina ku Malawi Broadcasting Corporation. Ni mambo mnakuwa kunchira ku MPC. Napeza ntchito Malawi Broadcast ngati Tolankhani. Ngati Tolankhani mu newsroom ngati editor. Yes. One of the editors there. Nakhala kumene kuja kwambira 2003 2001 2003 mpaka 2004 ndeno kufika 2004 maganizo namba kundifikira kuti ine ntchito iyi
siku lina ndizai sinta mwamwai mwamwai in 2008 time nafikano pa position amati principal editor mu newsroom ndiye mwamwai anthu akwathu ku constituency anamba kundipempha 2008 mbwere kuno muzayimire komano ndikakumana nawo ndimachita mantha malinga ndimene nalilederalo nthawi imene yoyo kuti yemwe amalisogolera dera ngati MP anali MP odziwika bwino kwambiri munthu oti anali one of the founding members UDF kenako anayambisa chipani chake cha National Democratic Alliance MP yake anali olemekezeka Brown Mpinganjira ndiye mati anthu ino mundibwereketsa mufuna ndikalipane ndi Brown Mpinganjira komano nokulapezeka kuti ndikafunsa anthu ajasamamvabe anana kuti ifetu we are determined kuti ino muime so navomera 2008 kuti 2009 ndikapikisana nawo tapikisana anthu akuntchito atamva kwa MBC kuti anthu akupanga zandale nde adalira jona nandiyitana kuti akulu mupanga zandale bwanji mpange chonchi tisana kuchotseni chokani noka ukakhala mkulu amakupatsa mwayo ukakhala mwana umakova kuti apa gate pomwepo asalowesa amene adalira jona anga anali Applied Malopa then what I did navomereza ndikulemba kalata yopanga resign ndikapanga nawo contest under the DPP ticket tinapita kuma primaries DPP naliko anthu about 5 ineso mwina anthu samandipasa chance mukudziwa inu being a young reporter kujeni kwa MPC tidalama twako ndikoperewera musakambe mbali yeno nkanthu amandipasa chance ndi anthu mwene mapikisana nawo na big businessmen komabe siku lako la ma primary I carried the day really ndikuimira chipani cha DPP sono chipani cha DPP ndaimira abingu apereka ma certificate kwa hivyo anthu ena samakhutisidwa iyayi kumapita maripoti kwa bingu nakuti candidate wanoja ajasawina amene ndofoka sangamugwese BJ sizingatheke so mkati momwemo mnali ndale anthu anambakira support munthu wina ngati independent akuchita besa akupangidwa support ndi chipani bali naye kuti araona awa aluzitsa na ndi munthu akupikisana naye bwanja atakhala uyu tinaenda choncho voti itachitika zodabwitsa zinaoneka munthu uja amamukayikira uja amene anapeza mavoti 11,000 imeneyo pomweno yemwe amaopedwa ayo anapeza mavoti 900 the records are there slide and sachitika abingu anandiyitana the following morning akukonza sono kuti ayende misonkhano yothokoza anthu nganandiyitana tabwerani napita anali kusanjika kuti mati mundiuze zatheka bwanji ndati ambuye chabwino ineyo ndikuuzeni even my intelligence reports kuti munthu wanuja sangawine kumene kuja now that's why I've called you because you have surprised me kuti no zimene zatheka bwanji now ukuthokozani kuti no mwachita bwino kwambiri atulusa maki mdraw agalimoto ndikundipasa galimoto yako iyi congratulations uzikakwera galimoto si ya chipani ni galimoto yako ya personal just like that kumuna mulisana dziwane sitimadziwa nanso kumana kwamba kumene tu tinayendera tinayamba ulendo wandale sopano mparliament tabwera ndaka chairman wa media committee yes
mpaka 2009 mpaka 2011 nali chairperson wa that committee naisiya chifukwa choti nakuti chaka chimenecho chinakomera Bingu kunisankha deputy minister of foreign affairs and international cooperation ndimene tu zinali. Tikucheza ndi Akondwani Nankhumwa amene tikuyankhula pano ndi mkulu wa chipani cha People's Development Party PDP. Pano tikumva zambiri yawo komanso kuti kodi ndale analowa bwanji. Tipitiriza kucheza nawo musatalikire. Kusenza kuti mene mamba ndale panalibe wina aliyense kwanu amene anachitako ndale ayi. Ayi kunalibe. Oyamba nali inuyo. Oyamba ndine. Family inali bwanji. Ngada zabwere ena azabwera wina after ine komano ine naoyamba kupanga ndale kubanda. Family ena ati bwanji atamva kuti munthu uja ati ukakone kuti waziyamba ndale. Panali ma mixed reactions. Yes. Chifukwa ndikuza ndi kampeni yake ndanenera. Ina kampeni yopya. Yeah. Yoti ina ya violence kampeni yake. Timagendedwa mwina akulu opikisana nao abwere pa nyumba pathu pacha mwina kuwapeza azakhale kwa takupezani mwalola kuti mwana wanu apikisane nafe kuno ndiye mumuuza akabwera pano kuti kampeni yake ikhale magazi. Zinthu ngati zimenezo zinazopereka mantha. Kwambiri. Ineso ndimadziwa kuti ndikusakidwa. Ndimatha kubwera ndikupanga kukumana ndi anthu kupanga misonkhano ndili mmodzi momwemo. Kwamwina usagona kunyumbako. Kukagona kaya kwina kwake uko. Kuna muzi wina wake. Moyo usuzumira kuti. Ngaga niyo. Ona kuti ona amafuna ine amene. Kuzachitika kuti no chifukwa anandipanga support kwambiri sana ndi ama church. Ndikuuza nali tsiku lino kuti no ama church abwera ku nyumba tikupanga mapemphero. Azabusa chani anabwera achipani china ndikubwera ife tikupemphera panja iwo ndikuthamanga ndi mbendera yawo ngati ndikuzazika pamenepo. Yachipani pachali pamapemphero panepo. Soza kuti inali kampeni yake yochititsa mantha. Komano tazina kuti ukupita munako kuchititsa nsonkhano ngopeza anthu akuchingira kutsogoloko ayika chigali moto cha pingasanso chirole cha pingasanso basi. Ndio zako muzi zote awari kama ndodutsa ava. Kuti ndingakaza kuibe sokwina. Kwa hiyo kamitsi. Apa sitikapika zo ku ground ba. Muri atasokarana kuna kudikira uli. Ndikubugira meeting ina yomwe tinapanga. Nakapangira kunsinje kweni. Kuchitakale kuja kutoka kwathu kuja kupita kuchitakale. Pita ukakhala pansinje. Kuti mwapanga ntso ndikuyankhula izi pofuna kuvomerezana nanu kuti anthu ena amachita mantha amanata izitango zisiyani ena mati atapitirizani. So komano munthu walowa kale mulingi sungangolina kuti ndituluke malizati yake usanaone. Inuyo mukuyankhula apa ndikuti mwakhala ndithu maudindo akuluakulu angapo oti tikamaona kumalawi kuno ena amango lakalaka atakhalako mwakhalapo nduna foreign affairs minister mwakhalako agriculture local government mwakhalako leader of opposition. Zimatheka bwanji zimene anthu amaona chani mwa inuyo mukaona fasi kuti lundi unoka amene mafuna mipando imeneyi ena samalakaka atafika apo pamenepo. Ndikuona kuti ino iwo ajakafufuza amaona kuthekera makuthekerako sikuti amangokuona yayi ina ndimakhulupirira ndikaona mbuyo amene ndayendera kuzafika pano ndimamuona Mulungu ali patsogolo panga. Ndiyeno mmene amandionera ine kuti uyu atha kupanga ichi ngakhale ali size atha kupanga ichi. Ndikuona kuti ndi Mulungu yekha yemweno amakhala patsogolo chifukwa mwina ali ndi cholinga pamoyo kuti mwina kutsogolo kuno tikadzafika ona kuti tsiku la ulendo omaliza malinga kumoyo latha zakhe takwaniritsa zomwe Mulungu amafuna kuti kwaniritsa. Akondwani mwakhala leader of opposition kwa kanthawi komano kwinako timangoona kuti ayi leader of opposition koma kenako zinzapeza kuti zinthu
zamba kuvuta tsopano poyamba zimakhala ngati mphekesera kena nkudzaona kuti openly kuti apapa zinthu sizili bwino makamaka ku chipani chimene munali cha DPP chinachitika nchani kwenikweni kuti zinthu zisinthe? Ndi nkhani yayitali koma ndiyesa kuifotokoza mwachidule ngati ndingakwanitse kutero. Ndafotokoza pomwe tinalekezera ngati Deputy Minister of Foreign Affairs 2011 to 2012. 2012 Abingu amwalira, tatuluka mboma Abingu ngakhala sana ikidwe mmanda kunachitika zambiri nthawi imene mukumbukira kuna midnight 6 yes nkhani yokamera kodi mmene zatere mpange chani amene atenge mpando mmene ndi ndani mukaona mu midnight 6 nali momwe mocha ndali modi nalimo mmene kamwana kena kake kanali mmene azikula nali mmene komano ine mumana mizana mmene mucha inde now tachoka pene paja 2012 tatuluka mboma 2012 we said kuti akulu tiende pangere group tiyambire party napita ku convention ya chipani cha DPP chaka cha 2013 kumene kuja anthu anakasankha Professor Peter Mutharika ngati president watsopano wa chipani, ine nakasankhidwa ngati national director of elections mu chipani cha DPP. Nthawi imeneyo tinaenda mpaka 2014 pomweno tinabwerera mboma. Tabwerera mboma nakhala Minister of Information, Tourism and Culture 2014 kumaso nthawi yomweyo nakhala Deputy Leader of the House anandisankha Deputy Leader of the House. Tinaenda ulendo 2015 kunabwera cabinet reshuffle anandisintha kukhala Minister of Local Government and Rural Development. Nakhala Minister of Local Government and Rural Development from 2015 kukafika 2018. 2018 now tunafika 2017 zaka zamenezo kuli mpungwe yes. Ku parliament nkhani ya leader nkhani ya chimanga yes. Pomweno olemekezeka achaponda komana leader of the house nthawi imeneyo amayankha mlandu wa chimanga chaku Zambia Kaloswe amanena anthu ndeno napeza kuti waja awachotsa pampando paja pampando wa unduna and zinakomera president nthawi imeneyo 2017 kunipanga promote ka leader of the house so ndakhala from 2017 2018 2019 nali leader of the house mnyumba ya malamulo kusonyeza kuti no matsogolera ku limene licha koma nthawi imeneyo nali ndakali ku Ministry of Local Government kuma 2019 after my elections ndipo ndakhala Minister of Agriculture 2020 kuti tsopano tikupita no kuchisankho fresh presidential election yes kunachitikazo reshuffle ina anandipatsa Minister of Foreign Affairs and International Cooperation so that mene timachoka mboma nali ndili Minister of Foreign Affairs and International Cooperation komanso nali leader of the house komano mene pamaendera mwina organization ina iliyonse nkhani ya succession chifukwa anthu amadziwa aliyesa amadziwa mchipani moja kunena kuti tika kuchoka 2014 okafa 2019 Professor Arthur Peter Mutharika apanga first term from 2019 kafika 2024 akhala kupanga the last term ndiyeno nkhondo inambira pene panja from anthu from within akamati yang'ana inafe mwina ndi marorozo omweno timapanga amaona kuti uyuyu I think pando mene watha kuzautenga ndiye kunali zinthu zambiri zoyankhulidwa kunali zochitika zambirimbiri mwina maripoti osiyana-siyana anakumwa kusokoneza anakumwa kufuna kutenga mpando wanu mpaka zinthu zija zinapanga degenerate into what you are speaking today nakuti nazona kuti mapetoku zinthu sizinakhale bwino
ndiye ndingafotokoza choncho kuti ine ndimaona kuti gwero lake kunali nkhani ya succession yomwe no sinali clear kwenikweni chifukwa wina aliyense amaganizira kunena kuti ine ndikhoza kukhala paja ine ndikhoza kukhala paja ndeno mundale anthu ena amakhulupirira kupwetekana kawena sindimakhulupirira choncho aliyense mundale amakhulupirira kupwetekana makhamitu kuti ndalezo kuti nanga ino ndandale waponda uje ngona kwa wina wachotsapo kuzika waponda pa cement kuti naponda tukakapeti tukoma tsopano APM ananena kuti anaonetsa kuti sakufuna kuyimiranso yayi andi pamabwera ndituma signal onena kuti chinthu chakuchisiya akunena kuti I think I've done my time I've done my part ndiyisiye anthu ena mutenge ndipo maina anamba kutuluka ndithu pa nthawi imeneyi haya auche awa kufuna achitenge awa kumona kuti anthuso kumasinika umene atakhala mkati mwa ndime tinadzabva APM ambaso kuonetsa masaini onena kuti koma ineyo I think ndikufuna ndibwerereso inu munayilandira bwanji nkhani imeneyi ndinayilandira ndipo nayilandira bwino chifukwa ngati mmatsatira bwino ndine munthu mmodzi yekhayo yemweno ndinanena kuti aliyense akapikisana naye aliyense mwe akayima ine ndikapikisana naye ndipo ndikawina sindikangopikisana naye mukukumbukira bwino kuti tinayitanidwa ife makandidate kunyambano ku nyumba kwawo panali ine apo Gadama Dalitso Kabambe Bright Nsaka Abusaja Prophet Mbewe uku ndi anthu amwanamveka anatiuza abwana ona kuti ano inuyo makandidate ndinu ndikupasani mpata kuti nomutani mupikisane ineso ndikuyima nalikeza pene paja komano chomwe chimachitika from nowhere tinangoona kuti ayamba kupanga mwina front anthu ena ndikunali kuyesera and zimaoneka kuti target imaoneka kuti whatever the case sindikuti chinalawika ndi chani but whatever the case awa atha kutenga koma nankhumwe asatenge ndiyeno kunali makandidate aja kunali kumpanga front mmodzi amati abweresa candidate amponye pa ground zungulirani azungulira amabwerako zili bwanja ifeyo inesi ndikachita bwino zikuoneka kuti akuchita bwino ndi anankhumwa abwera candidate B ile amene mnanansana yende ayi komano akamvetsedwa kwa delegates feedback inali ina ndi makandidate onse aja anayesedwa kuona kuti makandidate amenewa osewa palibe ngati atakamugwese nankhumwa ku convention ndiye kumene amakambirana kwana kuti sono ndipange bwanja bwana mkangoyima inu kuti mungamugwese nankhumwa ndinu yoto that's why nditamva nanena kuti pasavute whatever the case azanzanga akamva na ndimadziwa nakuti azanzanga akamva kuti APM akuyima sangapikisane naye vananena kuti pasavute yayi abwere APM abwere apa titani tikapikisane ku convention ndipo no sindokangopikisana yayi koma ndikawina now zimene zijenzo zimaperekano sono mwina akayangana anthu mbuyo mu ndi track record chifani manena kuti ine magwesa akulu ndagwetsa wakuti mboni ulipo muziyakana kumene ndachokako kuti anthu kumene kwagona kumeneko kwagona ngati akukhala gazi ndagwetsa kumene ndiye kutsogoloko liwe amene angandimitsa iya now ndikunali njira nina kuti sono ndipange bwanji tende ipange device a strategy tichita clear the way eti kuti mwina abwana akubwera basakabikisane ndi munthu ndimuja zinthu zinachitika ma district committee chani zosazoika bwino atakuchosani eti meja manori inali target yoti amafuna othana ndi inuyo osati kuti amafuna okhazikitsa bata komasi inali to clear the way kuti no enawe ayende moyera pano munthu akugwirizana nani kuti no DPP akupita convention azinzanga osea jamati akapikisana ndi akapikisana wali kuti anakhala pansi kuti usonyeza kuti no target inali inuyo basi tsopano
izo zachitika inuyo munaonetseratu kuti chipani chipena pake ngakhale mukamalankhula mmanena kuti mumachikonda koma maoneka kuti muntima mwatulukamo kale mu DPP chifukwa chonena kuti andi ayepe mwana alinakonso mawu amenewa which rang true kunena kuti munthu oti chipani chake amachikonda munachisumira milandu yambirimbiri chipani chanu mwina kaya mati inakwana nkati pachi 13 kandi bwanji kaya ndasangala kuti mwabweretsa nkhani aya kondwana kumwa versus DPP kondwana kumwa kuwirana onse kwaika pamene kuti koma munthu oti chipani chake amachikonda ngati umachikonda adi chipani bwanji osangovomereza kuti ife ngati chipani tagwirizana tenti chita izi and you rally behind that person. Ndasangala kuti mwabweretsa nkhani imeneyoyo kama kamene milandu 13 milandu 20 kumano tikaitenga milanduyo kuli milandu yake ndi iti oma kunena kuti 13 ndi iti oma kunena milandu 20 ndi iti mlandu oyamba unali omwe tinachosedwa mchipani ineyo ndi azinzanga anatichosa chipani ineyo Ajapi Muhango Agrezeda Jeffrey Ayusufu Ntenda anatichosa mchipani chifukwa chonena kuti azinzanga anachosa chifukwa anapanga preside over the election ya leader of opposition now tachosedwa mchipani pochikonda chipani icho kana kuti kuchipani singachosedwe choncho tiye tikatenge injunction pochikonda chipani ndifuna tikhalibe momwemo kunali kuonetsa kuchikonda kwambiri chipani tachitungira madzi tachitutira njero pochimanga ndikwinangodzuka kuti mwachoka ichamuno ngati atichosa titonetala kwa chani mulandu omwe ndikuudziwa oyambirira ndi umenewo. Mulandu wachiwiri unali mulandu wa kodi unali mulandu wa chani komano ndangoyiwa I think anthu ena atha kundikumbutsa komano ndikaitenga milandu imene inalipo ni milandu mwina itatu koma kuti milandu yonseyo imathamangira kuchosedwa mulandu wachiwiri anandichosa kuti sine vice president wa chigawo chakumwera atakuchosani sine vice president wa chigawo chakumwera mulandu sono chifukwa chani ineyo vice president wa chigawo chakumwera nachira utenga ku convention andivotera anthu 2018 first I was director of elections 2013 kena ndipange upgrade ndikhale vice president napikisana ndi akuluakulu ake omwe aja zinatheka ndi basi mungu chotsa basi nakaitengeranso injunction so milandu yake sikupitirira itatu iyayi kuti muone komano zimapangidwa present as if kuti milanduyo ndi yambirimbiri kusonyeza kuti no chinthu chimenechi chabodzachi chikapanga sink mwa anthu amachikhulupirira zimachitika no milandu kumawa ikono imatenga nthawi ndi ikatenga nthawi mwina anthu ena amaona ngati yapangidwa multiply pomweno mulandu mwina ndi umodzi milanduyo ndi iwiri munthu amati a lie repeated so many times becomes the truth malinga limene chinthu akuchinenera anthu ndikupatsani chitsanzo cha Dr. Saulos Claus Chilima anthu a DPP akamakamba nthawi imene za Chilima amampasa mayina osiyana-siyana ndi okula mtima is not patriotic ndi owukira ndi abisalomu chani komano the true face ya Dr. Saulos Claus Chilima ndiyomwe mwina mwake chifukwa sinanenedwe anthu sayifotokoza ndiyomwe mwina imapereka chithunzi chonena kuti mwina munthu ndi olakwika koma munthu yasolakwika ino inalipo nthawi yomwe Dr. Saulos Claus Chilima anafuna kubwerera ku chipani cha DPP ndi ukapanga reconcile ndi president Arthur Peter Mutharika atambitsa kale UTM chomwe chinachitika ndipo ndisangala ndi chinene chimenecho tsiku la lero Dr. Saulos Claus Chilima atayambisa chipani chake cha UTM 2019 anapita ku chisankho anapita ku chisankho 2019
ndi mujano kuna bwera no mpungwe nziko muno ma demonstrations amapanga achilima achakwera HRDC and this country was on fire at that time. Here galimoto ya phwanyidwa, here ma buildings aochedwa, galimoto ya polisi yaochedwa, nyumba za polisi. This country became ungovernable. Ungovernable. Kuti even ngale president wa dziko wajamata kuenda za madolira ndi kumapita ku nyumba zimachitika time management chimachina chitika. I was a cabinet minister. Ine nandira phone 3 times within a week kuchokera kwa national chairman na UTM Anoyo Masango. Nda Masango nanduza and zimene Masango hata kuzivomereza. Nanduza kuti akulu akufunani Dr. Saulos Close Chilima. Like the first call I ignored, snapide kena yachiwiri yachitatu. This is becoming very serious. You sama na udafura akundikatana anangoti alindimao oti akuzeni. I got clearance from my president, Professor Athapita Muthalika. Ndikulandira this request. Then Martin ndipange bwanji nde anandipanga clear kuti apitani ngakumane nawo. Kama kumana nawo usakhala usiku ya. Chifukwa anthu andoipa anthu amene atatu kupanga chipongo. An appointment was arranged. Napita kunyumba kwawo nthawi imeneyo samakhala kunyumba kwa kumwe timakudziwa kwa nthawi zonse kuja amakhala kuseri kuna kwake mweri ya 43 kuli I think Nigerian embassy kuseri kweni ku office ya UTM uja kuseri kwake kuja ku nyumba inake akhala napita tukolo kwa masana ndipo manoti omwe a meeting ndili nawo mpaka pano. Then napeza khala konde andilonjera. He took me through his house. We went back to the veranda. Nakhala ndakuita nani ine ndili mawo wodi ndikuuzeni kuti bwanji alimando kuuzaniwa ndayeserapo akulu wangapo a DPP kuti anditengere uthenga upitise kwa Professor Athapita Muthalika. Komano ndikuona kuti uthenga chasu kukafika iya anachula mayina anthu pano pasi ndikufuna kuachula. Ndi anthu ena ntanguzo ngoza anthu ena nduza kuti kuti uthenga no ukafika muze kondwane uthenga ukafika ndifanga kuita nani ndi uthenga wanji ndana nakuti ineyo I'm a patriotic citizen. Zomwe zochitika mdziko muno sizokundisangalatsa za demozi kuti dziko lino anthu akuti kukangana tikulimbana tili ndi mlandu ku khoti yani ineyo I would have loved kuti abwana jandikana kumana nawo to reconcile and move forward. I know kunena kuti alikale ni munthu olena kuti ndi vice president time na vice president ali poambirira ali vice president Chimulirenji Everton kuti sindikufuna kuti ndipite kumene kuja ndikatengeso mpando wa Chimulirenji. Ineyo I can take up any job koma ndipite kunja kwa dziko lino. He cited dziko ngati America kuti ukakhala kai ku UN kuti koma zikakanika after the reconciliation zakanika ineyo I'm ready to leave the country and work in a telecommunications company inayake ku Dubai. Koma before I do that I want to reconcile with President Professor Athapita Muthalika. Now kwa munthu ngati amene kwa munthu yemwe amangomva za Dr. Saulos Close Chilima kuti he was painted black like that, it was a touching message coming from him kuti munthu yodi dziko lake amalitenga kupita patsogolo. Now what happened? Ndautenga uthenga napita kwa abwana anga a president ndi ndakafotokozera ndinauza kuti andifotokozera easy ndana chabwino ndamva
mupanga chonchi ndikuvomera kukumana nawo, but with conditions. And the proposal from Saulos Chilima was that permitting pakakale ineyo Saulos ndi a president yo. That was the proposal. Atatu basi. Atatu. Kuti tika wikirane umboni. Entire president ananena kuti ile ndikumana nawo but with conditions. One, mukamuze Saulos kuti ndikumane naye akachoseka emilandu yomwe ili ku koti. Sindikakumane naye asana chose milandu ili ku koti. That's one. Two, apangise press conference anene kuti no achite condemn ma demonstrations kuni mademo ndopya mademo ndoipa. It is after that I can meet you. As a messenger, I went back to Dr. Chilima na fotokozera nda Chilima nanduza kuti ndamva koma zomwe ndiuzazo ma conditions ako ndovuta muli ndimopangira mwake mene tingapangire zinthuzo usati mene akunenera iwo ineyo. I have my own proposal how to go about it. One, nkhani yako court sindingawukira withdraw mlandu ku court lero ndi lero anthu andinda ndalama pomwe ineyo sina ndalama. I'm just doing it for the love of this country. Koma panopa ife ku court kuja ndi mboni zathu zokwanira 24. Koma pano tangopanga ko parade 13 ndi mboni zathu zilekeza pati zilekeza pomwepo kwina kositipanga. Two, kuti ndime pachulu lero kuti ayi mademo ndoyipa ayi anthu sindikapange zimenezo. Koma ipanga chonchi kuti kuyambira lero anakhuma simuzandionaso kumademo ndasiya kupita chifukwa anthu aja ena masatira achifeyo ngati atitsogole. That's how I can do it. Nabwereraso kukatumiza kukapereka uthenga kuti akulu aja kuti mwakuti ndana achabwino ndamva let's monitor him kuti zimenezo akupangadi akwanirisa in the long run wanazo akulu aja akukwanirisa. UTM inasiya kupanga parade ma witness Saulos samaoneka ku mademo zinangochitika mene makhali ya social media siku lina lake enake anangolina kuti anangolima mu social media kuti pamasintha Saulos akupita ndacha koera from there akaenda kupita ma demonstrations. Nalandira a message from Professor Zabirton. Mamona munthu sizinachitike. I rushed kwa SKC kupita ndakuti aimwene lies have short legs. Sakuti lichiteka Saturday muone ngati zimene zitachitikedi anthu angofuna ngosokoneza zinthuzi. Maybe they know kuti we are talking along these lines koma mwauze kuti sizichitika sizinachitikedi. Ndiye kunali kuti no sono kunali nkhani yokumbutsa sopano Dr. Chilima meeting ijabwanji akulu meeting ijabwanji inaso ndikumafunsa kuja abwana adikirani kaye and it went mpaka nthawi yomwe wa court anagamula sopano kuna kuti tikuyeneka kukhala ndi fresh presidential election. That time Saulos was still pushing kuti akumane ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Kenako ndikupanga push nane kuti no appointment iteke mbomwe ndinayankhidwa anandiyankha kuti mukamuuze nzanuyo sindikumana naye chifukwa chonena kuti anthu andiuza kunena kuti akakumana ndine afuna andiphe ngati mene anafera Bingu. Mukati Bingu anafera kumana ndi anthu komanso ndamva kunena kuti no afuna andiphe akhale president then he wants to appoint you kuti mukhale vice president wa dziko lino. I said,
Okay, but the man tried. Those are just speculations. Now, I want. Why am I saying this? I'm saying this to drive a point home. Nana couldn't hire in a month. Matter who painted black. Pomo you are white. And now you can be painted white. Pomo you are black. Could kumazima tengera njoni na kutu no. Muntu wina yemwe akupanga raise my issues ngata meno. Akupanga raise my issues kuti mwina akite benefit from those types of propaganda kapena mad slinging. Ndimene ndozimakhalira pali maisho zanga pamene ndikuvuta kuti ndimvetsetse choyamba ndi chakuti nkhani yoti Achilima akanaganiza zoti akakambirane ndi APM kapena kuti abwerere ku DPP pamene iwo omwewo ndi amene anatengera mlandu wa zisankho ku court mogwirizana ndi MCP and even nthawi imene ijayo of course I think it can be ndakhoza kumatsutsana koma mmene chisankho chitachitika kumaoneka kuti ena amati chisankho sichinaende bwino chisankho cha Beredo amene anatsogola ndi maoti tipite ku court inali UTM kenako ndimene MCP inabwera kunena kuti zoona tipite ku court nkupanga ubale umene uja nkumayendetsera mlandu uja limodzi zingatheke bwanji kuti munthu woti akutengera nzake ku court nkumanenanso akutengera nkhani ku court kuti chisankho sichinaende bwino poganiza kuti wabera ndi amene nkumalinso afuna akakambirana naye amvane naye ankaganiza motani pa nthawi imene. Politics is dynamic. The decision I will make today in politics kuti apanga chonchi tizenda chonchi nthawi zina umatha kuyang'ana mbona kuti I think decision need to be reviewed. Tipange review decision in politics umangotenga chomwecho kaka kumangoenda kutheka kunena kuti mwina mwake iwo anapanga reflect nakuti ichi sichikuenda bwino apa ichi sichinaende bwino kapena kuti tizikoze zinthu zikhale chonchi so zinganene kuti apo anapitisa mulandu kukoti kapena yapoti no iwo ndomwe anali in the forefront zinthu zimatha kusintha pandale a day in politics is 1000 years. Mu 1000 years imeneyi mkuganiza kwawo kunali kuti UTM ithe anthu onse abwerere ku DPP kapena angokambirana UTM ipitirize ngati chipani DPP ngati chipani koma athetse mulandu kukoti ankati zikhala bwanji. Pene I'm not sure mwina zimene zomwe muna mafuna kuti no akakumana ndi APM akakambirane this is what I want zosana ndiuze komano ngati wamaganiza zoti aukhala ndipatsa ntchito yopita kunja nkutere mwina ndoti tsogolo la chipani samaliganizira tu pamenepo inanga iwo akanakhala ndi maganizo oti aulala ndipatsa ntchito yakunja chipani kulise. No, it's difficult to say chifukwa chonena kuti maganizo amene ndanenera sindikwazi zomwe ndafotokoza pano zomwe ndikuzidziwa makuti mu maganizo mwawo munali chani zimene zozo mwina ma details amene akanakakambidwa ku meeting iyo yomwe inalephereka sinachitike. Nkhani ndiyopatsa chidwi chifukwa anthu ena amanena kuti inuyo anankhumwa ndi amene munapangitsa kuti Achilima asamagwirizane ndi APM kufika mpaka napoti atuluke mu DPP akafike mpaka napo makambitsa chipani chawo anthu amati inuyo ndi amene munayambitsa zimenezo. Ndi zomwe ndakuwuzani zija kuti pali anthu ena amatha kupanga chinthu ndikuthamanga kupita kusogolo ngati chinthu cha apanga siwo ndikuwaveka ena ake chinthu chija chinyawo china chake si chimenecho koma good enough eno akewo Achilima amadziwa kuti chinachitika ndi chakuti. That's why maybe he trusted me kuti no ineyo mene ndikuonera uthenga wanga kuti uyende upite uyende chonchi ino mukumbukira kusagwirizana pakati pa anthu mu DPP ndi Achilima kunafika pa mponda chimera kunali ku BICC Achilima kupanga za reforms and amasegulira amachita present program inake a president tiso analikonkho adziko now popanga presentation PowerPoint presentation that's where Achilima anagwira waya wa magesi mu DPP chifukwa ananena kuti mina apanga PowerPoint presentation amayerekeza mbalame zina zake zimauluka mlengalenga ndamanena kuti mbalame iyi muione mene zimauluka ngati gulu imasogola ndiyo imabwera pambuyo mapanga chonchi wapa sogolo uja akatopa amabwera pambuyo ine mathamanga imakatsima imene jande
imene janena live wayo yomwe anaponda achilima chifukwa tsiku lomwero zomwe anayankhula zija ndi anthu omwe samagwirizana nawo omwe amaona achilima ngati ndi threat ndi munthu woti angobwera muchipani komanso muchipani mu anthu amakana kuwapasa mpando achilima analibe mpando ku chipani cha DPP despite being the vice president anthu amapasana mipando ndikumagawana mmene muja now chomwe chinachitika ndi chani mmene achilima amafika kwawo kuchoka kuja anakapeza gulu la atsogoleri a chipani lili ku nyumba kwawo ku area 12 utiuze umatanthauza chani mmene lija ndikuti ukunena kuti bwana athu aja akalamba iwe bwana athu aja atopa iwe ufuna ukhale patsogolo gulu lina amene mulapita ku State House akukambirana kuti munthu amene tipange naye bwanji wiki omweyo kunabwera cabinet reshuffle achilima nthawi imene amapanga za disaster management office anayichosa department ija inapita ku Homeland Security ngati mukumbukira that was the reaction ya zinthu zimene zoti uyu asayendeso akutisokoneza now I don't know kumano njiro anthu amazibisa zimene zijonda anthu ajokuti achoke anachoka mwina chifukwa chananko sanachoke chifukwa cha ine anachoka malinga limene amamvera kuwawa mkatimo kungoti no mwina mwake kumva kuwawa kwawo mmene anakupangira translate anagana zoti achoke kumano ineyo namva kuwawa mchipani cha dimi sinagenzo ndichoke ya nando ndikhama muno mpaka ndichose basi ndimene zinakhali kubwerera kwa inu tsopano APM komanso anthu ena amaonetseratu kuti poyamba zimakhala ngati mmene zimakhala ngati mphekesera yabe koma zinadzaoneka ano poyera kuti sakukukhulupirirani kuti mupitirize kukhala mchipani kapena kuti even kuti mukakhale mtsogoleri wa chipani ndipo mawu amene amamveka kwina analonena kuti awadzatigulitsira chipani uyu adzatigulitsira chipani so ena ndiye nawo ndikhoza kukhulupirira koma uyu adzatigulitsira chipani zimachokera pati zimenezo zomwe ndakuwuzani kuti zimachokera ponena kuti no anthu amayang'ana now succession kuti ajowabu akufuna mpando kuti azachite succeed nankhomaso ali pomwepo komasono ajowabu uyo kuti akakhalepo kuthekera alibe tipange bwanji so it was resolved to ikhale politics of elimination yomwe inamba kuchitika nthawi imene upangidwa koma pali kutenga mpando nkupitiriza kuchimanga chipanicho koma anthu nkhawa yawo sinayonena kuti asatenge ndi uyu koma nkhawa inali yoti akachitenga agulitsa chipani funso limene mwina mukafunse kwa anthu omwe ali pa grassroots ku chipani kama district governor ma constituency governor kunena kuti mmene anankhumwa anali mchipani kuyambira ka 2013 maudindo amene watachula aja apanga chani mchipaniwo ma contribution omwe achitika ku chipani kuti anankhumwa ndiotani kunena kuti mpaka tsiku la lero adzuka nena kuti sona achitenga chipani chomweno apanga invest in njira zosiyana-siyana ndi achitenge chipani amachita invest mu chipanicho from 2012 kufika kuti akachigulitse ubale wawo ndi anthu ogulisawo omwe atakachigule chinthuchi unali wotani kuyambira poyambirira penipeni from the word go unali wotani so zinapangidwa create even mpaka panopa yes tatayambisa chipani cha PDP mupeza kuti anthu ena chipani ichi akuchipanga sponsor ndi MCP akuchipanga sponsor chipani ichi ndi achakwera koma ine ndi achakwerawo ndimanena truthfully ine ndachakwera sinakumanepo in a meeting one on one and talk politics no it has never happened mwina sipa kufunika kuti muchira kumana pamene afa ndimvetsetse kuti inuyo ubale wanu ndi MCP ndi wotani chifukwa ngakhale anthu enawo amene amakhala ndi nkhawa zimenezo mwina pena kuganiza wawo amana kuti inuyo ndi MCP pali ubale waukulu kotero kuti tikampatsa chipani chathu cha DPP uyu achigulitsa ku MCP koma amatengera pati inaso ndi madabo ndimangomva kuti amatengera pati kapena ndiona ndili ndi MCP kapena ndiona ndikukambirana pena pake ndi MCP inaso ndi madabo moti mukutsimikiza pano kuti inuyo mulibe ubale wina uliwonse ndi chipani cha MCP ndipo ndikhoza kuyankhula mukuyang'anani kuti palibe mgwirizano wina uliwonse
ngati chipani cha PDP ife kupita chitsogolo ngati chipani. Mfundo zathu zikutengera malinga amene tifotokozere ku convention masiku angapo akubwerawa. Koma nkhani yake ndionena kuti no mukazamva unena kuti ayi anankhumwa ndi MCP ayi. Ndibwerere mbuyo pang'ono kukhazikitsidwa kwa chipani chimenechi cha People's Development Party PDP. Kuti chinali mapulani kapena zinangochita modzidzimukira kuti apa zafika apa nde I have no choice ndingopanga chipani kapena you always had this plan kuyambira kalekale? Panalibe mapulani otino ndiyambisa chipani, panalibe chifukwa inayo the way I grew in politics with Bingu, I took myself as good a genuine and bona fide member wa DPP. Komano zachitika zijakuti atichosa nchipani, panali that pressure. Muyankhule kuti no mukupanga bwanji mukulowera kuti, and I must tell you this the week we were fired, I got my delegations atatu from different political parties. Oh yes, bwerani kuno Spanish tatu bwerani kuno, including MCP mukuine nayo. UTM PP bwerani kuno tipange chonchi mukhala komano yankhwanga nali remote nona kuti aita thokoza koma ineyo panopa I'm building my own house and I'm reflecting kuti kodi ndipanga bwanji mapangidwe ake, chifukwa chitapangidwa chipani chimenechi anthu ena pamana mwaona timanena uyu anali maganizo ake kale. Ayi maganizo ake panali. Uyu anali onani apapa kungolero panali anthu ena olina kuti no muyambise chipani ena iyayi mulowere zipani zina iyayi mungokhala now timachimachita way kwambiri naona kuti ingoyambisana chipani chifukwa mukayambisa chipani mukhala ndipo ponda in politics and kuti mungopita mukakhale basi muchipani china akutenge na zipani zina. Anankhumwa mpando udakoma chotani osangovomera kukhala mu DPP kunena kuti chabwino APM omwe watsogole mmene anachitira anthu ena kuti we fall back we support him, koma inuyo unena kuti ya ndesi mukundimva chifaso mukutsatira ndikunena kuti mujipani najira kuchosedwa mmene timayamba PDP. I was not a member wa DPP. Ino simunawerenge ino sakapepesa bwanji chilipo chimene amafuna muchite mudakachita chimene chocho kuti akuluakulu kuti mutivuto ndi chani ayi weyo apa otero munthu akamakapepesa amayeneka achita appreciate kuti ndalakwa inuyo simunandira kwire ndi ndikuzeni kuti ajoba ndipepeseni munthu simuna chino semene munakuitsa mu DPP kunena kuti no mundifunsa kunena kuti ndalakwa chani chifukwa inuyo simuna ine sinalakwire munthu sinalakwire chipani nawo munthu onena kuti no abwere azapepesa akwenika munthu ofuna kupepesedwayo misonkhano ijambachititsa kuja ayi ku Golden Peacock ayi anakuma no misonkhano ya ku Golden Peacock ineto I just attended. I was vice president of the party from the southern region. I was invited by my secretary general. I had to attend. Now just because I've attended the meeting, basi aminotiachose chani just for the sake of attending. So panopa komanso kuti muone si anthu onse kuti omwe anachosedwa kumene kuja omwe anachita attend ena mulando omwe opanga attendio ena analandira nawo ma suspension 9 months ena 3 were fired or 4 were fired from the party. Ena basi azimatera pa school mesa munakhawa head boys zimachitika zimene zokuti school yaphwanyidwa ena amati mulipire ena amalandira masasi ena amachotsera popo ndimene zimakhalira bwanji osanyosa school yonse kuti ayi koma inuyo ndiye kuti munali ma habitual offenders nchifaka naona kuti sitingapatse chibalo chimodzi. So whatever the case the point I'm trying to make yes kuti no if ine ndianzanga sitinachoke mu DPP anachita kuti chosa panopo inuyo
PDP ndipo anthu ena ataona dzina imene anthu ena amaseka kuti uyu ndi wa DPP di basi ona nivi kachipani kake kakuti DPP akuchita kuonekeratu there's a lot of DPP in this region ubale wanu uli bwanji a PDP ndi a DPP ndiwoti panopo mmaonana bwanji ifeyo ngati a PDP ukumana panjiratu mpaka natu osapatsana moni ungolusana ngati basi ifeyo ngati a PDP ndi zipani zina timakhalirana bwino ine ndimakhulupirira kukhalirana mwamtendere regardless of political affiliations. Panali kankhani kena kamene ndimamva kamene mwina mukhoza kutitsimikizira kapena kutsutsa pa ubale wanu umene anthu amaganiza kuti ulipo ndi MCP kuti mmene inu mwapanga chipani chanu cha PDP mwaona masomphenya patsogolo pa 50+1 kuti zikadzavuta kuti MCP sinapambane chisankho payokha akamati kuti tiyeni tipange ubale ndi zipani zina inuyo pamenepo mpamenso pano mukanene kuti tiyeni tipange ubale umenewo so masama anu sikuti ali apa yayi ali apo ndipo anthu ena onso mwina aona kale kuti uyu asatinamize uyu maso ake ali apo si kumene mwanjika kusonyeza kuti no sitingapange ubale ndi DPP sitingapange ubale ndi UTM sitingapange ubale ndi Afford sitingapange ubale ndi UDF kuma ikuyang'anidwa ndi MCP basi. Is that a fair analysis? Is that a fair analysis? The thing is, let's cross the bridge when we reach there. Ifeyo ngati a PDP tunena kuti no tikuika patsogolo democratic principles tunena kuti chipani ichi pano chikuyendesedwa ndi ma trustees alipo 10. Now we need to usher in a national governing council. The party has no vice president, has no other positions. Kama alipo ndi ma trustees 10. Ndio tukupita kwa convention pa 13 ndi pa 14 September. Anthu akasankhe anthu omwe akuwafuna kuti ayendetse chipani NGC. Nawo maissues mukwane nawo kuna kuti azapanga makuti azapikisana kapena azagwisana ndi akuti simakhala to a one month resolution. Kwa imakhala committee yonse kaka ndi central committee kaimakhala NGC kuma lero NGC kulibeko sitikudziwa kuti ma members a NGC mwakubwera about 58 azakhala maganizo otani mwina azanena kuti ife tikufuna kuti tikapange mgwirizano mwina ndi Afford tifuna tikapange mgwirizano ndi UTM mgwirizano mwina ife mgwirizano ndi MCP yomwe ikunenedwayo AI. So ndizizonena kuti zomangonena basi chifukwa china chonse chikachitika aliyesa amachita hatch theory yake yoti imukomere pa nthawi imeneyoyo. Koma nkhani yayikulu ndionena kuti ifeyo ngati PDP tikupita ku chisankho ndipo tizapikisana nawo mchaka cha 2025. Ameneyo ndi Akondwani Nankhumwa amene ndi mkulu wa chipani cha People's Development Party PDP. Musatalikire macheza athu akupitirirabe. Tiri kuno ku area 10 kwawo kwa Akondwani Nankhumwa amene tikucheza nawo pa nkhani zosiyanasiyana zokhudzana ndi chipani chawo cha People's Development Party komanso dziko mmene likuyendera padakali pano pamene anthu amayembekezera kamene amaganiza kuti ayi zipani zakwana ku Malawi boom chabweranso china kuti kodi ku Malawi kuno zipani za ndale zinakhala bwanji. Ichi ndiye chikusiyana bwanji ndi zipani zinazi chifukwa tikati tichione kuona kuti mfundo zake zikusiyana bwanji almost like all the other parties zimene zilipo kale. PDP kusiyana bwanji ndi zipani zinazi? Mafuna ndikuyankheni choncho unena kuti kusiyana kwenikweni kwa chipani cha PDP ndi zipani zina muzaziona manifesto yake panopa sitingakhazikike kumakamba za manifesto ya chipani chifukwa chonena kuti nthawi yake sino tikanena kuti tikufuna tipange chakuti tsiku la lero era athamanga akapanga chimene achita panga kale komano ndibwerereso pambuyo pomwe ndakuuza nona kuti no ife tikuyenda step by step. Tinalandira certificate ya Japan pa 26 April chaka chino pa 2 May tinakapanga press briefing ku Blantyre kuuza dziko kuti kwabwera Japan pa 2 May. Pa 9 June napanga
launch pa Masinta ground pa 9 June. Tunachita slow down chifukwa pa 10 June kunamwalira vice president wa dziko lino, and we had to observe 21 days of mourning mpaka pa 1 August 1 July there about. Now kumabe tunapanga tinanena kuti mwina podikira zomwe tikupanga patsogolo, tifuna kupanga patsogolo kuli ma by-election kumangochi ndi ku Blantyre tikapikisane nawo ngati chipani muri munachilowa chimene cha ino and results mwaona zafutako koma mwaona results very encouraging results for a new political party like ours, zomwe zaonesa so kuti koma PDP tisamale nayo kutero kuti koma iwo anda president achimati yakuti PDP lisamale moti makonzeka PDP kuti mulowa pa ballot mukulowapo ndipo kwambiri inuyo kuli kuyankhula kosiyana-siyana anthu omwe amatsatira ndale ma political analyst mwinaso inu mwamva kunena kuti mene ayendera ma results awawo chipani ichi chimene chikupangira chipani ichi anthu ajangane bwino. Koma tikuyang'ana bwino choncho kuti mungapambaniretu koyamba ndizokayikitsa zitakhala kuti zavuta muli omasuka kupanga ubale ndi chipani china chilichonse. Zinthu ziwiri kupambiro ndakufotokozerani kuti ena Afrika jamba chinthu anthu amakayika sichitheka koma pitako chimatheka ndi inunso mukukayika sinoyambirira kukayika koma tizakumane pa 17 September ndi mu 2025 ndi mukayikabe kapenayi zitakhala kuti zavuta nkukayika wanga kukatsimikizika kuti zavutadi DPP nkubwera kunena kuti anankhuma tiyeni tipange ubale tilowere limodzi chibwerezachi mukhoza kuvomera sazapanga ubale ndi ineyo ngati Kondwani Nankhumwa ndakuwuza nana kuti chipani ichi chikhala ndi enu ake uchiyendetsa kutsogoloko now ene proposal yomwe ibwere kuti kodi awa kuti tigwirizane awa kuti tigwirizane imabwera imene ijatu ku National Governing Council ndikukambirana chinthucho resolution yako meneko ndiyo mweno mwina tidzayitenge ndikupita nayo patsogolo koma kuti lero lisiku layo tenzena kuti azabwera DPP ndisinthe funso langa ndikuona kuti ndili munthu wandale NGC itakambirana nkuvomereza kuti tiyeni tichite ubale ndi chipani cha DPP tichite limodzi zisankho zimenezi inuyo ngati mtsogoleri mutakhala kuti ndinu mtsogoleri mukhoza kuyilandira bwanji nkhani imene ndira chifukwa it's not my party ndi chipani cha anthu andi anthu apanga decide ine ndekha sindinganene kuti ine sindikufuna zatengera ma members NGC omwe azakhale nthawi imeneyo komano waganiza bwanji anthu amanena kuti maje mfundo zathu sizikugwirizana ndi chipanicho mfundo zathu sizikugwirizana ndi chipanicho ndiye mwina inuyo mukhoza kunena kuti koma ndikhoza kuwalangiza NGC kuti chipani chimene mfuna tichita cha ubalechi ndifeyo ngati PDP mfundo zathu sizikugwirizana ya kodi achakhaza anthu akamafika kuti akukambirana kuti apange mgwirizano pamachitika zinthu zambiri vakama kuti makomiti timasabu komiti ena makamanga ripoti ku komiti yaikulu akuja tunapita kwa kuti mwakuti kuja akupita kwa akuti mwakuti ife kumatukuganiza chonchi bwanji tipange chonchi mfundo zao ndi izi ifeso mfundo zathu ndi izi kumene koko now zinthu ngati zimenezo kulibeko not even a single sentence on the paper zomwe mukunenazo nzonena kuti mungoganiza ino nona kuti mwina zakhala mwakuti inebe ndikuuze nona kuti kali kati imene izakambidwe pokhapokha kuti takhazikika ngati chipani tapanga NGC yathu komanso maproposal akubwera maproposal otani komanso ife response yathu ngati timu izakhala yotani ndemangano ndi yotani pamene zinthu zikuyendera mdziko muno tikuyankhula pano mukuona zinthu zikuyenda bwino kapena zikuyenda mama kumbali ya kayendetsedwe ka dziko zinthu sizikuyenda bwino tayimba nyimbo nthawi yayitali kuti zinthu zasokonezeka dziko no silikuyenda bwino corruption ili patsogolo Malawi muno zolemba anthu akumawerenga kuti anthu apanga chonchi akupanga chonchi Amalawi akupitira kugula katundu pantengo odula kwambiri komanso kuti muone chifukwa cha corruption ija mukumaona kuti zachinyengo zambiri pakati pa
under this government, the Malawi Congress Party, ndiponso zaonjezeka kwambiri. Ino munamva hapo za Amadia Bridge Foundation, munamva hapo kuti fetereza, ndalama za fetereza zinaperekedwa ku buchare, munamva hapo so kuti no kandi ku seashores kumeneko panopo atigwira pa khosi akufuna ndalama zawo tinatenga fetereza ose tinalipire. Pali zinthu zambiri zikuchitika Malawi muno panopa zomwe ndikuona kuti I think governance Malawi kuno panopa yasokonekera, sizimayeneka kukhala chonchi, sizimayeneka kuyenda chonchi. Kusonyeza kuti inu mukuona kuti a president achakwera sakuyendetsa bwino dziko lino, sakuyendetsa bwino, amayeneka kuti asinthe. Koma ndimanena kuti olo kusinthako ndeno nthawi yake usinthira ile pati chifukwa nthawi ndiye yatha. Timakamba nkhani pandale tili ndi chisankho mu September chaka chamawa, kusinthako asinthira pati. Zikumakhala zodabwitsa ino kunena kuti ndikupatseni chitsanzo chomwe mwina ine ndikukayika kuti chitheka. Panopa tikumakamba kwambiri, boma likumakamba kuti ngongole, tikupatsani ngongole nifi mwakuti. Now kuyambira 2020 kufika siku la lero anthu ngongole sanalandire. Ndero rano 10 months to election tikupatsani ngongole ndizoona. Chinthu chachikulu chomwe chalivuta boma lomwe lilipo la Tonse Alliance kenna kuti no mena mapanga campaign, they convince the people on lies. Kunaliza nalonjeza ndo zambiri mbiri tizapanga chakuti menye zinachitika kukwaniritsa kukulephereka ndi akupitaso kuonjezeranso zina. Komabe zinachita bwino kuti likhale phunziro kwa atsogoleri azipani zina, kunena kuti mwina chaka chamawa tikapita ku chisankho zipani zikhala very careful, zizilonjeza zinthu zomwe ziti zizachitika. 1 2 Amalawi sakhala very careful opanga sieve the information kuti awa kunena zoona, awa chizathekadi, awa chisichizatheka. So mwina zinachita bwino kuti atonse aja anabwatika nawo Malawi bodza. Ndi tili muchimene chomwe tikuchiona pano pamene chikuyendera. Inuyo mwayendetsapo dziko ngati nduna, maundunaso akuluakulu kwambiri. Zomwe mukwanena anzanu panozo inunso zidakulepherani pa nthawi yanu. Ndiye kuti tiziti amene ali bwino ndani mukafanizira pakati pa DPP mmene amayendetsera dziko, inu muli nduna, ndi amene akuyendetsa pano, kapena nonse zidaukanikani? Zonse zinakanika chifukwa chonena kuti ngati Malawi anafika polikwira boma la DPP mbali ina ndona kuti asiti kusangalala nawo ndikulichosa. Zinalipo zifukwa zomwe DPP yo imayeneka kukonza pofika tsiku la lero. Sindikudziwa kaya konza kaya sanakonze, zimenezo sindikudziwa. Komanso ngati pali nena kuti Amalawi sakusangalala ndi boma hili, ziliponso zifukwa zake zomwe ndikunena kuti sizingatheke panopa, kunena mmene ndimalidziwira amene limayendera boma, sizingatheke panopa kunena kuti kwasala miyezi 10 kupita ku chisankho. Ndi icho tichikonza ino kupanga ukwati siku la lero kaya muli ndi zaka 20 kufika zaka zokwana 80 nyumba muja mulibe mwana, ndiye basi kumanena kuti kwauza akazanga konzekani chaka chinochi nyumba unomukhala mwana. Are we serious? Amayi ujakhulupirira kuti zimenezo ziyenda. Tsopano izozo zili choncho, inu mwabwera apa ndi chipani chatsopano mukuti PDP, People's Development Party, and yet mwachoka mu system yomweyo munalephera kuyendetsa dziko under DPP, pano mukuwadzudzula MCP, koma inuyo mukunena kuti ife tabwera moti apapa tikufuna tiyimire nawo. Anthu akukhulupireni chifukwa chani? Mukaona mundale mezi makaka ndale za ku Malawi kuno, tingotenga za ku Malawi kuno zipani zomwe zabuka kapena asogolo mwakhalapo amakhala kuti anakhalapo kaye muchipani china chomwenso mwina mwake chinacho kamboma tiyelekeze inuyo Dr. Bagiri Muluzi. Dr. Bagiri Muluzi anali mpaka tu secretary general wa MCP, koma sana kale anacho kumenya kukhala president wa dziko. Pali zitsanzo zambiri mbira chilima tikunena nawo
analikayo kujeni ku DPP nthawi ina ndine chifukwa kokuma kuti pali ma ideologies ena ake omwe kuwaona iweyo munthu nakuti ma ideologies aja mugulomwe ndili ina mwake sindingathe kuwapanga implement bwanji tipange mwakuti kuti nomuna zituzende bwino so kukhala nchipani china kuti ino munali kumeneko ndeno zinakanika ndemupanga bwanji ndesimo zakwanitsa so ayi mudikire ndakuza mudikire ko ndetadikira zaka zonsezi palibe imene chikuoneka anthu akhala kudandaula nkhani ya ma recycled politicians and you are now becoming one because 2013 ufika panopo ayi ndikanthawi ndithu ndione kuti basi anthu chimene mwadziwa ndiyakuti ine ndizingosintha ndikangosintha zovala ndikaonekere uku koma fisi uja ndi fisi ndithu sakusintha mkatimo yakungosintha zimene akuvala za recycled ndakuza ulendo wanga wandale kuyambira 2009 ino ndi 2024 eti ndasintha chipani mwakhala mundale nthawi yayitali kwambiri mwakhala mundale nthawi yayitali kwambiri kuti tinganene kuti inuyo mungabwere pano nkumanena kuti muchita zinthu mosiyana ndimene machitira ku DPP ndizokayikitsa kwambiri chifukwa mwakhalitsa mu DPP mo ndale zanu zonse utsogoleri wanu wonse mwayamwira kumene koko ndiye pano tinene kuti awabweretsa zachilendo zina zake zatsopano tadikirani muone ndi dziko tu limene tikuyendetsa pali we don't have time kuti tizidikira tione tizidikira it's 5 years tikudikira kuti kuti napakena kwa tidikire tione chikunena kuti chipani cha PDP mene chayambira ndakupasani sequence zomwe zikuchitika chipani cha DPP chikubwera ndi zinthu za cha PDP chikubwera ndi zinthu zanji zatsopano ndenda kuuzani kuti no mudikire kae chifukwa chonena kuti mwina chipani munenera mutaganizirabe kuti mutaona china chakuti ichi sichikuyenda bwino tiye tipange chipani manifesto mudzatiuza kuti zomwe sizikuyenda bwino ndakufotokozerani ndakuuzani chitaona bwino ndichakuti mupanga chani izo funsonena kuti no ndeno mupanga chani meno ndendo tidikireni kae tibwera ndi NGC yatuposa chelo tibwera ndi convention tidzapanga launch manifesto yatuposa chelo wakuti ndikuuzeni ineyo panopa pandekha kulena kuti no tipatizapanga chakuti ayi kodi ngoja za chipani chanu ndi chiyani masamira pa mfundo ziti patili mfundo zitatu chakudya chokwanira umodzi komanso kulimbikira ntchito kumene koko munaonetseratu kuti pali zinthu zambiri zimene zikulakwika mdziko muno koma ma areas awa ifeyo ngati chipani ndipo titakonza izi ndekuti zipanga cascade zifika kwinako nawo pamene ndikufuna ndimvetsetsepo kuti zimene zozo muzikwaniritsa inenso ndikunena kuti tikati chakudya chokwanira funso lomwe mafunso ndiloona mulikwaniritsa bwanji eti koma mulole sachinene panopa chifukwa anthu ena atenga chimene chija achipanga implement chimene tikufuna kuzapangacho ndiye mudzanena patatsala ka 2 weeks kungonena kuti ndi kana kwanthu akukhulupirira akuvoterera not 2 weeks ndanena kuti ndikubwereza ndikuna mubwereza mulikire kaiti tikhale ndi National Governing Council eti a full-fledged party ikhale kuti ilipo ndeno andisikale yetu yayi mu September chaka chinochi ndipo tikhale ndi NGC kuyambira October ndipo muone kuti and izizi mukunena zinthu zoti athambirane nakale there's nothing new in what you're promising zachakudya chokwanira ena makamba zodya katatu anabwera anthu pano tizidya katatu as we are talking right now tikuyenera kuti tikudya katatu pano before ina anabwera ndi fundo zimene khali ilo ndionena kuti tikungobwereza khali ndionena kuti no koma kuti anthu azidya pakhali chakudya chokwanira fundo zake ndi ziti pamenepo ndiye mundilole kuti ndisazinene pano zimenezo ndisanene pano akutero ona kondwa ndango akana kutiuza sikuti kodi akatafonisa ufuna unena kapena palibe zimene afuna kunenazo koma zilipo tipereke mpata tikuyandika mapereko akucheza kwathu ndi Akondwani Nanguma president wa People's Development Party PDP pamene tikumaliza kucheza nanu Ananguma timakamba nkumaseka nkumatani koma nkhani tikukambirana apa ndi nkhani ya serious chifukwa ndi nkhani yokhudzana ndi dziko ife ngaramangi tibe nthawi yosewera tibe nthawi yoseka iyayi we are the poorest country in the world pali zinthu zambiri akamayang'ana chintseka koma or even list ija sitimakang'ana kuntunda mawa timakang'anira kumusi now tikuyenera kuti tiyambe kunena zinthu
molimbika komanso motsindika kuti tiwene uchita izi. Nafana ndikupatseni mwayi kuti mutitsimikizire kuti inuyo mkuona kwanu mutakhalako nduna zaka zonsezi, mutakhala munthu wandale zaka zonsezi ndi zina zonse zimene mwachita, mwati mutakhalako mtolankhani ku MBC, tikwene atitani ngati Amalawi. Sizoona ayi kuti tingamakhale chitsanzo cha zinthu zolakwika kwina kulikonse ayi. Titani tisinthe maganizidwe kwambirira, mindset change ndiyo mweno ikuifuneka kwambiri mdziko munomu. Chifukwa pali zinthu zina zonena kuti timapanga Malawi muno ngati nzika za dziko la Malawi zomwe ngati komanso ngati atsogoleri zomwe sili kuzipanga bwino. Ndi zinthu ngati zimene zija tikuyeneka tisinthe mapangidwe athu, tipite patsogolo. Chifukwa chake mukapita ku National Planning Commission Malawi 2063 anafotokoza bwino kuti kodi tizipanga chani, tiyendetse bwanji dzikoli kuti pakhale sustainable development. Malawi muno ndikupasira chitsanzo chimodzi kuti ndi nchitidwe chonena kuti poti boma ili linayambisa zitukuko izi ndiyeno labwera lina ndi labwera lanyuwani lija limaphwasula zonse zija akuti kuyamba zawo. Sitikuyeneka kupanga choncho. Pali nkhalidwe wa mboma wanthu kugwira ntchito mboma pamene lasintha mapezeka kuti no chinthu choyambirira ndikuchosa anthu omwe akuti inu munagwira ndi boma akuti ma PS kaya ma directors, ndikubweresa ena onena kuti no amene akuphunziranso pomwepo ndi makhala nthawi zonse muli pa autopilot. Regardless of what, if PDP comes into government today, ndikuzapeza kuti no mboma mpanopa muli vibrant civil service au amagwira ntchito bwino, ntchito akuidziwa, palibe chifukwa chowachosera ntchito nthawi pitanekayo ku nyumba ife tibweresa athu ngati achipani. Kwanza chimachitika chonena kuti mindset yathu nena kuti apapa tizingopanga malinga ndi mmene chipani chathu kuti chipani chisangale. Mwaona inu list yomwe ikumayenda makamaka ngati ku polisi zomvetsa chisoni ngati malista amene ajaliwona nena kuti no chifukwa chonena kuti no a president akulamula ndi apa Central Region ndiyeno lilongo yokha anthu omwe no apanga graduate ku polisi 400 chakuti kupeza kuti no maboma ena kumwe a president iko komwe mwina si mwina kulibe support yawo sikwawo boma ndi boma anthu 12 anthu 20 tikuyeneka kuti muwafunse anthu aja kupangiranje. It's about the mindset. Ife ino ndiye nthawi yathu yoti nafenso tikulamula tiyeni tikoke anthu akwathu azikhala bwino. We are saying kuti no tikakamba za nepotism, DPP could have been doing that nthawi imeneyoyo, komano no chifukwa chonena kuti basi ifenso kwabwera chipani china chapangaso chatengaso boma ndicho kupangaso zomwezi cha two wrongs never make a right. Tiyeni tisinthe kaganizidwe kathu kuti dziko lipite patsogolo. Mr. Kondwani Nankhumwa, as we're winding up, I've got a set of questions which I'd like to ask you, to which you can only answer yes or no. Yeah. But first, I want you to tell me your full name. What's your full name? My name is Kondwani George Malemia Nankhumwa. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? No. Do you have children? Yes. Have you ever shot a gun? Never. Have you cried over someone? No. Have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? Yes. Have you killed a goat before? Very much. Have you killed a sheep before? Oh, yes. Have you gotten into a fight before? Yes. Have you gotten any surgeries? Yes. Have you ever been hospitalized? Yes. Have you donated blood? Yes. Do you know your blood group? Yes, I know. Did you get the COVID-19 vaccine? Yes, I did. Did you get the cholera vaccine? No, I did not. Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? No. Have you ever drunk alcohol? Yes. Do you drink alcohol? No. Have you broken someone's heart? I think so. Have you had a crush on someone? Yes. Do you want to be president of Malawi? Precisely, yes. Akutero precisely yes. Tatokoza kwambiri fanya nthawi yanu. My pleasure. Ndikufuna zabwino zonse. Tatokoza kwambiri. Zikomo kwambiri.